Hi, is Mr. John Kane agus tá méid an páirt eil. Is fearra eil uair a híal caite san áram aige, agus teachtaíonn an táram mai eil a hí áard agus aigear a chuid a híal. Ach na hagann se go ras na rón tá se caite machchas an áram. Má bhá cuasaí ólacháin agus rudaí mar sin. So tá sin rudaí cineál tite mar chéile ag eil na tá se machchas an áram. Níor an áard, níor an aigear a híal agus mar a bhí, agus tá tóla tá sí fá gríime. So bhí dára agus cahal san áram in éanach le eil agus bhí sé do mó san Afric nes na náisiúnaontaithe. Agus thála eachtar mór amháin amachán chudéas chomh beag ach go eil go mórmhór. Níor scaoileadh do rún suarach, buchas sin gomsa. Sin tólach céanna bhí finbacht a gur a chuid ó ag deile. Bhí sé ar tíl láirtas na pápéid, na chóla mis faoi. Ach, níor oscail sé a bhéal. Bhí me nervbhíseach. Tá rinsbeg ob telefís déantam ach ní aon nó sé seo. Is mó tá bhí amsa ar stáitse agus tá obair seo aindísú stáitse. Ar stáitse tá neart ámaid go héana á réití character a chuiste hat a chloigean rudí mar sin ach seo níl ámaid mar tá rudí tálaháin sciúpaín seo. Níor secha deacair sin, is character deasa le déanana. Sin chud is deacair go na gobaid ó híomh gobaid stúdio telefís, sin antain. Ní mar an ámaid eile isteach character agus rudaí. An character a héin, ní secha deacair sin. Tá scríbhne láide an scéalta go déas tá se chur le chéile go má ní hen character is deacair rinne me fósa. Béidir is levelachaí áidithe bhúd sort coslaí bag ní hen túthas a chuna smú tá féib ólaigh agus le chuna déana ní heapan ggólainn féib óla am hain. Tá cábhrudaí bag an is smáile eil bhfuil teistíonn áard agus aigear bha eil ina híal agus heapan go sé féidir go chéanna smáilm bhí bheith rééisanta áirdaí, rééisanta aigrithe. Freach sin ní le choslachtaí rágáin. Tá ráháid le hí sé go thuirtam. Tá se námainn rudaí bheith started. Sin bhfuil le rámsa tá sulam go dainear se líb a beanna bhfuil eil agus idir méid a hálósó. Gur maithagaí.